Ego, uno munsi nk'uko mwashoboye kubikurikirana muri iyi minsi itatu yose, harabaye ihuriro hayanishwa ry'amahinguriro mu Burundi. Iryo huriro hayanishwa ryashoboye kwitabwa n'abantu benshi nk'uko mwayibonye. Mbere icyatunegereye cya mbere nuko hashoboye kwitaba abantu barenze abo twari twiteze, vyerekana yuko amahinguriro mu Burundi yijukiye gushobora kuja mu higanwa n'ayandi mahinguriro, na cyane cyane gashobora no guhayanisha ivyo ahingura. Akamaro duteye abandi nuko amahinguriro atarashobora kuja hamwe n'ayandi kugira ngo ashobore gushira inguvu hamwe, ashire ubushobozi hamwe, kugira ngo bashobore guteza imbere hamwe igisata c'amahinguriro mu Burundi, nuko twobahamagarira kuja hamwe n'abandi bagashobora gufashanya kugira ngo igisata c'amahinguriro mu Burundi gishobore gutera imbere. Ikindi naco catunejeje muri iyi minsi itatu nuko twabonye yuko hariho n'amahinguriro mato mato akorera mu ntara zitandukanye z'igihugu, nayo nyene yashoboye kuza muri huriro hayanishwa, tugashobora kubona yuko no mu ntara zitandukanye hariho amahinguriro mato mato, ariko aboneka yuko afite ishaka nayo nyene yuko azoteza imbere, agomba kwiteza imbere no guteza imbere intara mu buryo bwo gushira amahinguriro hagati mu gihugu. Ababitavye rino huriro yamaze iminsi itatu bobo mubasaba iki bogendera? Ico tubasaba ababitavye ino huriro hayanishwa nuko bofata nkama ico batekerewe na nyakubahwa icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu, kugira ngo bashobore guteza imbere amahinguriro yabo, kongera bateze imbere n'igihugu. Tukabasaba kandi yuko bobandanya gushigikira igihugu c'u Burundi mu gushobora gutanga ubuzi no mu gushobora kugira ico twokwita innovation, kuko nico kizotuma bashobora guhiganwa n'ayandi mahinguriro muri kano karere cyo muri Afrika y'ubuseruko. Leta nayo muyisaba iki muri kazoza? Leta muri kazoza ico tuyisaba ni ugushigikira amahinguriro mu Burundi, na cane cane agashobora kuyashigikira mu mategeko amwe amwe yotuma amahinguriro yacu ashobora guhiganwa cane, mbese akaronka n'ikibanza gifatika cane muri kano karere, uko dufise isoko yuguruye, isoko yo muri Afrika y'ubuseruko. Dushaka rero ko leta idushigikira, igashigikira amahinguriro mu Burundi kugira ngo dushobore guhiganwa nayo, kandi dushobore gutuma amahinguriro yacu ashobora kuja gukorera no mu bindi bihugu muri kano karere, gutyo onye bizotuma igihugu cacu citeza imbere n'amahinguriro yacu atera imbere.